Emirimo yo kwombeka akatare ka Makansing ehinguzibwa mu rukiko rwa Boona ahabwa abashubuzi kandi abaru ba landlord bakataraka orubira ha All Saints Church mu rurembo rwa Mbarara. Aho kuba twatandikire tuzaguma tugoma n'abandi bikabatama aho zo mu rukiko tuzakutandika hati tumara umwaka tutahobuni ngwenyo chairman n'akaciko kawe n'abageni bita bataye nanisha batandike mututaninga tuhesente izirukweta nabaso kubaha nk'abantu abantu benda kumanya akajuka mu rukombe kwa Nkazingahe at least bakakontributinga either half ninga full batabire part of those loans tunafasha milioni tubasa kwa when we get paid tutandike tukora tutakaje ubwoba ukamonyoni shuri kandi shuri business yona basaka tuteka ogora. Abashobozi rukaga 30 bekirizo koragana na company ya Plan Build Technical Services okutandika kwombeka okumukwezo kurukwija okwamwenda omwaka ogu. And we first construct up to some level, then we can borrow the balance. That's how for me I've understood that it will be cheaper for you than getting the whole money now and you're comfortable now. But for us, when we've gone, you will still have to bear the burden of the big interest. Twabire kwata tubamemba tugire tuta ikitongore cyo kwenda kutombekera cyatuteraho obuhumbi zo billions cyatero cyajya mu kitubonera billion 2 na miliyoni rushanju bite turonde billion 2 na miliyoni 4 zike ezo zika billion 5 zino bipapura tugina runanka program ejo mgenu bantumwe baranduzi ni bashaba muronda ka sente tubase kutandika ezo sente nyingi zo kutwasa kuferereza entunguka ya nyensya. Tom Mukundane, chairman wa Makansing Landlords Association, najya kutandikana no kwezoku okwamnana nibaza kutandika kufurira abashubuzi okwamwenda kukora ikice batandike kwombeka. Iyo ntuza kuronda itaza kuteka abantu bitu twahabwine ni hihaho hina na Victor Bwana Road twaza kuhaboneza twombeke twatebekaniseje abantu bitu tubafurire tubatekeyo tushenye umwanya tuye wita katandike kwombeka. Nimpura nashemererwa kandi nashemerwa munonga. Gasha kwa Elias Rutugusa.